بنهاية القبول وتمام الوصول وإلى حضرة الرسول. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به بعلمه في الدارين آمين. ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ربنا واجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا أمة مسلمة لك وأرنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. Bismillahirrahmanirrahim. Kajian Bulughul Maram dumugi babu syurutis sholat, bab beberapa syarat-syaratipun sholat. Hadis nomor 220 halaman 73. Bismillahirrahmanirrahim. An Aliyin ibn Talqin radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idza fasa ahadukum fi sholati falyansharif wal yatawadda wal yu'id as-sholata. Rawahu al-khamsah wa shahahu Ibnu Hibban. Terus niki bahas masalah beberapa syarat sholat. Syarat secara bahasa nek ditingali dari kata syaratun, ingkang biasa secara bahasa Arab disamake asyrat. Tapi nek syaratun maknane tondo, nek didamel jamak asyrat. Lan biasane asyratus sa'ah, beberapa tanda kiamat. Tapi nek syaratun ingkang makna syarat niku jamake syurut. Namanya nek beberapa syarat sholat niku syaratun jamakipun syurutis sholat. Saniki syarat secara napa istilah fikih itu sesuatu yang seandainya syarat ini tidak ada, sesuatu niku boten sah. Pramila dalam persoalan sholat kita harus paham mana beberapa syarat ingkang dadosna sholat niki sah. Cuma kita perlu tahu bahwa kalimat syarat sholat niku ada dua makna. Satu syarat wajib, nomor kali syarat sah. Nek syarat wajib berarti seandainya syarat itu terpenuhi, orang itu wajib melaksanakan sholat. Syarat wajib contohnya pun ya baik pun Islam, terus balik, terus napa niki berakal, ketekan dakwah Rasul, ini menjadikan baik pun menika wajib sholat. Tapi teng mriki niki dengan Bulughul Maram bab syurutis sholat bahas masalah syarat sah. Apa saja syarat sahipun sholat, sehingga seandainya syarat ini tidak terpenuhi, sholat itu boten sah. Pertama yang disebut di dalam hadis yang ke-220 niku sholat niku kedah boten hadas, tidak dalam posisi hadas. Nah hadas kedah udurin, hadas kecil nih, udurin. Itu termasuk harus suci dari hadas kecil dan hadas besar. Dari sahabat Ali bin Talq ibn Talqin radhiyallahu anhu. Qala ngendika sinten sahabat Ali ibnu Talqin. Tak maknani mon nggih.
Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sampun dawuh sinten Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Idza fasa ing dalem nalikanipun ngentut sapa ahadukum salah sijine sira kabeh. Nek fasa niku ngentut bila sautin tanpa swara. Tapi nek bisautin niku durut. Dadi wonten padha-padha ngentut bahasa Arab makna napa niki redaksine benten. Nek ngentut sing tanpa swara fasa, tapi nek ngentut dengan suara doroto durot. Makanya di antara sing ngentut suara banter niku untuk iblis. Iblis niku nek ngentut durot boten fasa. Jangan boten krungu. Awak dek boten krungu. Idza fasa ing dalem nalikane ngentut tanpa swara sapa ahadun sasine kabeh fi sholati ing dalem salat. Mongko fal yang sorif mongko becik budal sapa wong tegese batalaken. Wal yatawaddo lan wudu sapa ahadukum. Nek sampun wudu terus wal yu'id as-shalah baleni tegese istinaf mengulang dari awal as-sholata ing salat. Rawahu hadis ini dipun riwayataken al-khamsah Imam Gansal. Tenggone Ibnu Al-Akam disebut makna daripada al-khamsah itu setunggal Imam Ahmad, kalih Abu Dawud, tiga At-Tirmidzi, An-Nasa'i, teras Ibnu Majah. Jadi ketika hadis ini diriwayatkan oleh Imam 5 al-khamsah itu ya Ahmad, Abu Dawud, Tirmidzi, Nasa'i, Ibnu Majah. Washahahu Ibnu Hibban, dan hadis ini dipun sahihkan dening Imam Ibnu Hibban. Nek makna bahasa Indonesia ini pun dari Ali Ibnu Talqin ya, bahwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, apabila seseorang di antara kamu kentut dalam sholat, maka hendaknya ia membatalkan sholat kemudian berwudu, setelah itu mengulangi sholatnya. Hadis ini dipun riwayatkan dening Imam 5 nih. Dan hadis ini dinilai sahih oleh Imam Ibnu Hibban. Secara umum hadis ini dijadikan dalil ulama bahwa mengeluarkan angin sang dubur alias ngentut niku jelas batal salat bin nasi dengan nas. Tidak lewat jalur istihad. Terus nek wonten tiyang mengatakan ana wong salat ngentut kok salate mboten batal, berarti nabrak nas. Karena hukum ini kadang-kadang produk nas, kadang-kadang produk ijtihad ketika nas tidak ditemukan. Nah ini wonten. Terus konsekuensi saking orang sedang sholat kemudian ngentut. Niku falian sorif. Hendaklah dia ini budal dari sholat, tegese berhenti sholatnya karena sholatnya batal. Lah nek niku tanpa swara, nek entutet wonten suarane pripun? Nah, mafhum aulawi, luweh-luweh wong ora nyuara mawon batal napa malih nyuara, luweh nemen niki. Niki idza fasa ahadukum falyan sorif, hendaklah dia ini napa niki dirampung no salate dibatalke. Setelah itu wal yatawaddo, hendaklah dia ini wudu. Setelah wudu terus mengulang salat. Wal yu'id as-shalat. Boten parang diteruske, aku mau wis entuk 3 rakaat, terus aku wudu, baru wudu terus takbir nambah rakaat, mboten. Tapi wal yu'id as-shalat, hendaklah dia ini mengulang salat. Dan ini ijma ulama. Boten wonten mazhab yang mengatakan seandainya batal di rakaat ketiga terus wudu, setelah wudu terus melanjutkan 1 rakaat boten. Wal yu'id as-shalah niku nas, berarti dia harus mengawal dari awal. Pensarah hadis niki terus mengatakan ngeten. Wa yuqasu ala dzalik kullu ma kharaja minas sabilan
Maka dikiaskan seperti halnya kentut, setiap kejadian peristiwa keluarnya sesuatu dari kubul dan dubur as-sabil. Mulane Bapak Ibu nek belajar fikih perkara sing batal wudu napa? Niku khuruju syai' minas sabil. Keluarnya sesuatu dari napa? Dari sabilan, dalam ngarep dalam mburi. Kubul kan sama dubur. Entah niku bendane padat utawi benda cair utawi benda gas. Niki menjadikan piyambakipun menika hadas. Beda dengan persoalan najis. Sesuatu yang dihukumi najis yang keluar dari dubul atau kubul niku terbatas nek sesuatu niku benda padat utawi benda cair. Nek benda gas boten najis. Tetapi keluarnya tiga benda ini baik padat, cair, gas sama-sama menjadikan hadas kecil. Tetapi benda yang keluar itu apakah dihukumi najis? Benten. Nah, benda padat jenengan nyuwun sewu kubul dubure ngetokno sesuatu sing termasuk jenis benda padat najis. Cair najis, tapi nek gas boten. Mane cara fikih entut niku batal wudu tapi tidak najis. Jadi misalkan Bapak Ibu ngentut diadai plastik misalkan gitu, diadai plastik terus ditaleni, dari terus disai terus sholatnya betul batal. Kenapa? Karena niku min jumlatil bukhor niku uap najis, itu betul najis. Tetapi baik benda padat, cair maupun gas, ya, niku nek medale niku dadosno batale wudu berdasarkan hadis ini. Nah, nek cara Ibnatul Ahkam selain ngentut lewat jalur kias, tapi janjane nggih mboten lah nek nggone Quran kan wonten Pak. Wa in kuntum marada aw ala safarin aw jaa ahadun minkum minal ghaiti aw lamastumun nisa falam tajidu ma'an fatayammamu. Jadi wa idza kuntum ila shalah faghsilu wujuhakum sampai dengan wa in kuntum marada. Jika kalian ini sakit atau dalam bepergian kemudian tidak menemukan air untuk wudu sing mestine kudune wudu. Atau ja'adum minkum minal ghaid, atau kalian ini baru saja rampung dari kakus. Nah, ini kinayah saking napa niki buang air kecil maupun buang air besar. Jadi buang air kecil, buang air besar ini membatalkan wudu iki lewat jalur nas Quran. Tapi nek sing mentok niki jalur hadis niki. Nah niki. Iki lain nek kita niki napa kok ternyata ngeten niki mentok niki salate batal. Pernah ada satu peristiwa nyata Pak, niki kisah nyata. Wonten kula dikabari kanca nggih, wonten peristiwa salat Jumat, imame ning mentok. Di tengah-tengah ngentut imamnya medal wudu, baru wudu balik ning pengimaman terus dilanjutke. Terjadi nih. Nah, ngeten mboten pareng. Salate iki batal kabeh sak masjid. Mestinya ketika ini salat Jumat padahal nih rakaat kedua imamnya ngentut. Imamnya medal kan pengimamannya wonten pintune. Dia keluar wudu, kemudian dia masuk lagi. Lah kok melanjutkan rakaat kedua baleni Fatihah. Terus ngantek salam. Nanti ini mboten pareng karena begitu dia ngentut salatnya batal. Nah, cara hadis ini ki wal yu'id as-shalah, dia harus mengawal dari awal. Lah nek kedadosan imam batal, makmum di belakangnya mengganti. Caranya ngoten. Malah wudu terus balik maning iki mboten dalile. Dan drama sak masjid mboten wonten sing benerke niki, kejadian asli. Tapi masjidnya benar salah sebut. Kalau diceritani konco. Pun. Hadis nomor 221. Wa an Aisyah anin Nabi sallallahu alaihi wasallam qala la yaqbalullahu sholata haidin illa bi khimarin
Wa an Aisyah setunggal hadis saking Ibu Aisyah anin Nabi sallallahu alaihi wasallam saking Nabi sallallahu alaihi wasallam qala dawuh sinten Kanjeng Nabi layak balu boten bakal nampa sapa Allah salat haidin ing salate wong wadon ingkang sampun haid illa bi khimarin kejaba salate niku ngagem tutup kepala khimar. Rawa hadis niki dipun riwayataken dening al-khamsatu. Rawa ngriwayatake wing hadis al-khamsatu Imam gangsal. Ahmad, Abu Dawud, Tirmidzi, Ibnu Majah, tapi ilang Nasa'i kecuali Imam Nasa'i. Ilang Nasa'i ya kecuali Imam Nasa'i. Wa shahahu Ibnu Khuzaimah hadis niki dihukumi sahih dening Imam Ibnu Khuzaimah. Terus kecuali An-Nasa'i. Loh kenapa ketika mengecualikan An-Nasa'i kok tidak rawahul arba'ah misalnya nih? Genten Pak. Arba'ah kali khamsah niku komposisinya beda. Tinggone arba'ah wonten An-Nasa'i. Cuma arba'ah niku saemun kula mengecualikan Imam Ahmad. Terus arba'ah niku Abu Dawud, Tirmidzi, An-Nasa'i, Ibnu Majah. Makanya tetap al-khamsah ilang Nasa'i karena dalam Sunan Nasa'i tidak ditemukan hadis ini. Terus layak balullah Allah tidak menerima sholata haidin sholatnya perempuan yang sudah haid illa bikhimarin kecuali dia harus menutup kepala. Haidin yang mriki niki boten kok terus sholate wong wadon yang sedang haid boten. Haidin niku al murad bi al balighah li'annal haidha amaratul buluk. Sing dimaksud yang mrene niku salate wong wadon sing sampun baligh. Mboten kok salate wong haid. Lu berarti nek ana wong haid oleh salat sing penting kudungan mboten ngoten. Salat haid yang mriki niki salate wong wadon sing sampun pernah haid, artinya wong wadon ingkang sampun baligh. Niku mboten ditampa kecuali dia menutup aurat, menutup kepala. Ini menunjukkan hadis ini bahwa auratipun tiang wadon fis shalah niku kedah tarku ra'siha bi khimarin. Khimar niku mayughatti bihi ra'sa wal unuqa. Sesuatu yang bisa menutup kepala plus leher. Niku pengertian daripada khimar. Khimar yang mriki mboten pakai hal Pak, nek pakai hal khimar keledai. Ini pakai kho khimar. Khimar yang mriki ini penutup kepala tapi sekaligus nutup napa niki leher. Terus nek ibu kok mbeto penutup kepala sing sekedar nutup rambut, lehere keton niku sanes khimar yang mriki. Lane pengertian khimar di dalam sholat dengan pengertian khimar tenggone sanasi kadang-kadang benten. Harus ngeten. Secara umum nek khimar niku menutupi kepala plus leher. Tapi kalau hanya menutup kepala namanya amamah. Amamah. Serban. Mulai dalam persoalan menutup napa niki mengkafani mayit kan ada 5 lembar. 5 lembar niku nek tiyang jalur kan yang satu untuk izar nggih kangge iki sarungan, yang satu untuk gamis, yang satu untuk imamah, nutup kepala tok. Terus bahasa imamah kepala, boten ngantos tekan leher. Begitupun nek perempuan niku napa niki boten wonten izar. Nek perempuan niki napa yang saya nek lanang niku kalih Pak nggih. Baju kurung nggih, kalih imamah nggih. Klintu Pak. Nek mayit lanang niku 5 lembar niku sing kalih didamel serban kalih baju kurung. Nek wadon ingkang 3 niki didamel napa izar nggih kangge jaritan, terus baju kurung, terus imamah sing 2 lembar kangge bungkus. Terus imamah itu hanya sekedar untuk nutup kepala, tidak sampai leher. Yang tulis jenazah kan yang penting menutupi kepala, lehernya kebuka betul nopo karena nanti akan ditutup kalian 2 lapis.
Tetapi nek persoalan sholat yang mriki redaksinya bukan imamah tapi khimar. Khimar niku yo nutup kepala plus leher. Niku nuduhno nek lehere ibu-ibu niku aurat. Ane ibu niku teng jawi omah nggih, kudune nutup aurat, termasuk leher niku aurat. Aja brah. Ada Pak ngglenter gedeng masuk leher nutupi gulu. Ribet. Mboten masalah niku kewajiban. Akan saged diatur bagaimana agar kewajiban napa niki terpenuhi, aurat tertutup, mboten ribet ker saged diatur. Dan niki terus layak kebalullah sholat tahayudin ila bimar. Hadis niki membahas masalah syarat sholat yang kedua yaitu harus menutup aurat. Nek aurate wong wadon niki seluruh tubuh kecuali wajah dan telapak tangan. Niki di dalam sholat maupun di luar sholat. Nek di dalam sholat ulama kadose sepakat niki seluruh tubuh kecuali wajah dan telapak tangan. Tetapi nek di luar sholat terdapat khilaf antara pendapat pertama itu tetap sama dengan sholat mengecualikan wajah dan kedua telapak tangan. Pendapat yang kedua seluruh tubuh termasuk wajah dan telapak tangan. Ini memang terkhilaf untuk di luar sholat. La yaqbalullah sholata haidin illa bikhimarin. Makanya tetap kedah napa niki ditutup. Hadis niki menjadi mandan menarik. Hadis niki oleh Imam Ahmad dijadikan hujah bahwa sholatnya perempuan baik merdeka maupun budak niku podo-podo wajib nutup seluruh tubuh kecuali wajah dan telapak tangan. Ada nek cara jumhur mboten Pak. Menurut pendapat jumhur nek perempuan niki budak senajan dalam sholat ini podo karo di luar sholat. Terus pokoknya antara udel napa baina surah wa rukbah. Jadi nek ana budak sholat ora kudungan niku ya wonten kaul sing mengatakan sah. Tapi nek cara Imam Ahmad nek didelok hadis niki dalam urusan sholat mbah niku wadon merdeka utawa budak tetep kudune napa niki nutup kepala kalih gulu kedah tetep sedaya. Pun wa an Jabir saking sahabat Jabir anak Nabi sallallahu alaihi wasallam astustune kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam qala nate dawuh lagu maring sahabat Jabir. Niki gentos hadis yang ke-222. Ingkana asau Nabi niku nate ngendikane sahabat Jabir. Ingkang lamun ana apa asobu baju klambi sing diagem wasian iku omber dawa luas. Faltahif mongko gawe kemulan sapa sira Jabir bihi kelawan saum kelawan baju. Yakni ngersakna kanjeng Nabi fi sholati dalam salat. Wali muslimin lan iku kedue Imam Muslim niku wonten riwayat fa khalif baina tarafaihi. Nyelempangno sapa sira baina tarafaihi ing dalem antarane ujung lorone baju mau. Tapi waika lamun ana apa asau baju doyipun iku sempit boten cukup infat tazir. Monggo becik gawe sarungan sapa sira Jabir bihi kelawan baju sing sempit niku wae. Muttafaqun alaih. Walhasil ngaten Pak. Kalau auratipun tiyang jaler niku baina surah wa rukbah. Jadi sing penting niku antara udel sampai dengkul ketutup. Soal udel munggah mboten tutupan mboten napa-napa. Jadi bapak-bapak misalkan sholat yang masjid nggo sarung-sarung tok diunjukno sak ndhuwur udel, sarunge pokoke sing penting sak ngisore dengkul. Ngoten niku pun sah. Tapi yo mboten sopan. Masa sholat kok cuma nutupi antara udel sampai dengkul. Meskipun cara fikih sah.
Cuma kan bahasanya Quran, khudzu zinatakum 'inda kulli masjidin. Setiap kali kowe berangkat ke masjid, ya kudune nggawa baju indahmu. Baju indah niku nek secara napa nggih budaya umum Pak Najane nggih mboten namung Arab nih. Niku wonten izar sekaligus ridha, baju bawah dan baju atas. Niki standar baju sing terhormat ngoten niku. Jadi ada izar niku sing nutupi udel mengisor, terus wonten ridha selendang sing nutupi udel munggah. Nah, cara wong Jawa nggih sami mawon jane. Baju bawahan kali baju dhuwuran. Niku tiyang salat niku sing sae ngoten niku. Senajan nek cara fikih minimal niku wajibe baju bawah, udel mengisor. Tetapi kangge nuduhno hormat nggih karena perintah Gusti Allah khudzu zinatakum 'inda kulli masjidin, maka ya idealnya ditambahi baju atasan. Lah cuma zamane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, baju zamane Kanjeng Nabi niku tesih pas-pasan. Baju niku riyen cuma kain biasa, Pak, kain dawa kados ihram ngoten niku. Bagi mereka yang punya satu lembar biasanya diikat teng napa weteng mengisor tok. Jadi zamane Kanjeng Nabi salat blodek cara sakniki napa basa mriki mboten kelamben. Niku tesih kathah. Sahabat-sahabat nomor sing budak-budak ngoten. Tapi sing paling sae nggih wonten bawahan, wonten nduran. Ketika dua lembar sing lembar pertama diikat kanggo sarungan, sing kedua kanggo selendangan ngeten niki. Sehingga bawah dan atas niki ketutup. Terus nek ada imamah diagem imamah. Yang jelas Rasulullah SAW tidak pernah sholat kecuali memakai imamah. Mulane sholat niku senajan tidak disyaratkan untuk kepala, tapi adabipun disunat. Napa adabipun napa nutup kepala? Kenapa? Karena mafa'alahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bahkan Kanjeng Nabi niku wudu, Pak. Sing sering imamah tidak dilepas. Kadang-kadang dilepas, kadang-kadang tidak. Mulane wonten riwayat hadis Nabi niku nate wudu, imamah tidak dilepas, ngeten nggih. Sampai ketika usap kepala niku diusap ngeten iki, terus nduri imamah niku diusap serban. Dan niku saking mudhunane Kanjeng Nabi niku selalu menjaga jangan sampai mboten kuplukan. Nah niki Kanjeng Nabi. Bon, saat ini kembali ke persoalan baju. Nabi ngendika tegone Jabir, "Ingka nasabu wasi'an faltahif bihi." Terus wa fi riwayatin fa khalif baina tarafaihi wa ingka nadikon fatazid bihi. Jabir, kalau kain yang kamu pakai saat sholat kok luas, tegese nggih luas nggih panjang, maka faltahif bihi, jadikanlah baju itu tidak hanya untuk intizar bawahan, tapi juga sekaligus dikemulke teng dhuwur. Niki prakteke nek kula memahami ngoten, Mbak. Terus kainnya kados kain ihram panjang diblebetke, cuma nanti sisane sing dawa niku diblebetno teng pinggang, geger. Lah ujung kain kalih nih mangke ditalekno ning gone dodo. Kula mau teng Ibanatul Ahkam ngoten. Dados diblebetno kados jaritan, berhubung tesih dawa, akhiripun terus dinutupno geger, terus ngeten niki. Talekke. Tapi mboten nate napa nglampahi angel Pak. Tapi nek jenengan pun gadah baju ngene pun cukup. Wong targetnya ini pripun bisane pakai baju bawahan sekaligus pakai baju atasan. Nek gadah gamis langkung sae, artinya ada bawahan sekaligus ada atasan. Nek gamis kan los-losan dari atas ke bawah. Pokoknya targetnya niku nek salat kalau memang punya baju ojo ngantek ngisoran tok, nduran nggih langkung sae lan waktu. Makanya kata Nabi ketika ternyata bajunya hanya model kain satu lembar kok ternyata cukup untuk nutup dhuwur, ya ampun ngisor tok tekan dhuwur. Niku carane ngoten. Fa khalif baina tarafaihi. Ini ku prakteke mangke dari geger diunggahno
terus di ngeten nggih. Taleni ning gone ngarep dodo. Keterangan ngoten. Lah sakniki nek 2 lembar pripun Pak? 2 lembar. Nek 1 lembar mboten nyandak. Nek 2 lembar, misalkan jenengan mboten gadah klambi. Kaos mboten gadah, baju mboten gadah. Duwene niku 2 lembar kain ihram misalkan niki. Kepen ngamal hadis niki. Yang satu diblebetke kados tiyang jaritan ngoten niku. Yang satu lembarane niki disampirno teng geger dingetenke. Niki sing sae. Niki namanya betorida. Terus ridak di dalam sholat yang paling bagus niku dijembreng kaine terus dingetenke. Nah, niku carane ridak di dalam sholat yang paling afdol. Nek kaine memang omber, jembreng terus tekan geger. Nek kaine mboten omber kados ridak sing didol teng toko-toko wonten niku dikalongno teng dhuwur. Karena bagaimana agar 2 pundak niki nyonggo. Niku nek di dalam sholat. Seandainya didamel rong ngeten mboten nyadak pripun saged disampirno ning gone pundak, sebaiknya pundak kanan ketika sholat. Nek saged dingetenke nggih kanan kiri, nek saged. Utawa ranking kalih posisi kedua kanan tok. Tapi sebagian ulama wonten sing milih kiri, tapi sing sering dilampahi Kanjeng Nabi niku kalih ngeten iki kala-kala sebelah kanan. Tapi nek kiri jarang kan ya. Tapi sebagian ulama wonten sing milih kiri, alasan apa? Nah, sebelah kiri tak kei rida niku pas nganceri ati. Nah, mulane bin aku salatku tambah khusyuk soalnya bagian kiri digendoli karo rida. Wonten sing wonten niku, Pak. Nggih. Tapi wa in kana dhaiqan fattazir. Tapi seandainya kainnya cukup betul cukup kangge selendangan rida, dia pun bagian bawah tok. Pun. Saniki gentos hadis nomor 223. Walahuma min hadis Abi Hurairah. Walahuma lan iku kedue Imam Bukhari, Imam Muslim min hadis Abi Hurairah sange hadisipun sahabat Abi Hurairah radhiyallahu anhu. Ngendika sinten Gusti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, la yusolli aja salat sapa aduhum salah sini kabeh fi sabil wahidi ing dalem baju kain al wahidi kang siji laisa kang ora ana ala atihi ing atase pundake minhu saking wong syai'un apa suwi-wiji. Kalau ternyata bajunya itu hanya 1 lembar, kainnya 1 lembar, cukup kangge bawaan, kangge jaritan ngeten iki. Ngeten iki jare Kanjeng Nabi diusahano pundake niki nggih wonten sesuatune, aja terus kosongan. La yusolli hendaklah kalian jangan sholat nggih fisabil wahid dengan memakai selembar kain laisa ala atihi min syai'un. Sementara tenggone baune niku mboten diparing napa-napa. Lane wau kula aturke nek kaine panjang setelah kangge ngisor lebihane kangge dhuwur tanane mriki. Tapi seandainya 2 lembar, yang bawah kangge ngadap, sing lembar kedua kangge kemulan ngeten iki. Niki, lah sakniki nek terpaksa hanya 1 kangge ngadap, nggih pun pundak niki mbok dikeki sesuatu. Mbok anger kain sedang cilik dikek mriki nggih mboten napa-napa. Iki kagem napa? Kagem ya lil wiqar wa ta'dzim, bahasane ngoten di antara fungsine kanggo nggih hormati awak terus kangge mulyakno awak. Soalnya kita sedang menghadap Allah Subhanahu wa taala. Ini bagian dari ngamalno ayat khudhu zinatakum 'inda kulli masjidin. Lah sakniki nek sampun nggawa klambi, Pak, napa tesih tetep disunahno ridaan? Bukankah pundaknya niku sampun wonten kaine? Mulai nek ditingali hadis niki Pak, asline nggih, nek tiyang sampun beto baju ngeten niki, ya sudah. Ini sudah sama seperti fungsi rida untuk bau. Mulai ulama kita niku nek memahami praktek hadis niki, laisa ala atiqi minhu syai'un. Wonten sing ya sudah, saya sudah pakai baju ya sudah, berarti sudah ngamalno hadis niki. Bau saya sudah ada kainnya.
Tapi wonten sing maknane yo ditambahi ana ridae ngeten iki. Nah, iki. Mulane wonten ulama-ulama itu nek ditingali wonten salat biasa ngeten iki, tapi wonten ingkang napa ditambahi. Nah, serban daerah mriki nah sing kaen iki namine rida. Laisa ala atqi minhu syai'un. Bahkan nggih nek menurut Imam Ahmad. Nah, menurut Imam Ahmad, kok wonten tiyang salat hanya nutup bawaan, jadi udel mengisor ditutup. Sementara dia punya baju sing mestine saged disampirno ning pundake, kok tidak dilakukan, salatnya mboten sah. Mboten apa? Salatnya mboten sah. Alasane lidhiri hadzal hadis, karena lidhiri hadis ini wonten niku la yusolli ahadukum fi shawbil wahid laisa ala atiqi minhu syai'un. Janganlah seorang di antara kamu sholat dengan memakai selembar kain, ya, bagian ngadap, sementara nampun niki wau bahunya tidak dikasih sesuatu. Pun. Saat ini hadis nomor 224. Wa an Ummi Salamah radhiyallahu anha annaha sa'alat an-nabiy sallallahu alaihi wasallam atusalli al-mar'atu fi dir'in wa khimarin bi ghairi izarin. Qala idza kana dir'u sabiqan yughatti dhuhura qadamaiha. Wa an Ummi Salamah saking Ummi Salamah. Ummi Salamah ini berarti istrine Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam radhiyallahu anha. Anha temen sedune Ummu Salamah ya, sa'alat nyuwun pirsa an-nabiy sallallahu alaihi wasallam. Atusolli napa ta cekak salat sapa almar'atu wong wadon fi dir'in ing dalem baju kurungipun. Dir'in niku bermakna komis, baju ingkang napa niki dari atas ke bawah langsung. Wa khimarin lan khimar penutup kepala. Udung lah terusane iki jilbab. Bi ghairi izarin tanpa bawan. Tanpa bawan. Kanjeng Nabi pripun nek wonten tiyang putri salat beto baju kurung berarti mulai napa niki leher ke bawah terus tambah khimar. Khimar ini berarti penutup kepala kecuali wajah. Tapi bi ghairi izar tanpa bawan. Nyun sewu mboten beto baju bawan. Jadi udel sampai mengisor niku ora ana apa-apane misalkan iki. Ngeten iki angsal mboten Kanjeng Nabi. Mungkin jenengan ya kebangetan mosok salat kaya kae lho nek jenengan kan hidup di zaman sing pakaiane pun luwih-luwih Pak. Zaman riyen iki masalahe. Apa ketika Kanjeng Nabi? Nek pancen adhiru baju kurung niku sabihon omber sing dimaksud iki pripun? Yughatti dhuhura qadamaiha, saged nutupi ya, dua kaki, telapak kaki. Tegese kaki mengisor ketutup sedaya. Nek ngoten itu cukup. Nah, iki. Lan hadis niki sebagai dalil kagem tiyang wadon sing salat niku aurate seluruh tubuh kecuali wajah dan telapak tangan. Dan hadis ini secara sahih menyebut bahwa dua telapak kaki ini termasuk aurat. Soalnya wonten Pak, sebagian ulama yang mengecualikan dua telapak kaki. Jadi yang dibuka ini bukan namung wajah dan telapak tangan, tapi sekaligus telapak kaki. Ya wonten hadis tapi lemah nih. Dan ini wasohahu al-aimah. Ini hadis ini secara sahih berarti sampai dengan telapak kaki pun wajib ditutup. Lane kangge penguat tentang auratipun tiyang wadon. Wonten setunggal hadis tengene Sunan Abi Dawud. Nabi sallallahu alaihi wasallam niku nate ngendika dhateng Asma binti Abu Bakar. Ya Asma, innal mar'ah idza balagat al-mahidha lam yasluh ayyura minha illa hadza wa hadza. Wa asyara ila wajhihi wa kaffaihi. Rawahu Abu Dawud an Aisyah. Kanjeng Nabi ngendikane Asma niku mbayune Ibu Aisyah. Asma, nek ana wong wadon kok
pun ketekan head tegese sampun balik, maka tidak patut bagian tubuhnya terlihat kecuali wajah dan telapak tangan. Kecuali ini dan ini, Nabi isyarat wajah dan dua telapak tangan. Ini berarti dalil. Nah, ibu-ibu misalkan wonten aktivitas teng Jawi, kok misalkan napa nggih buka wajah dua telapak tangan itu angsal. Dalile Asma binti Abu Bakar niku nate diizini Kanjeng Nabi buka wajah dan telapak tangan. Jadi boten kudu terus cadaran kabeh boten kudu. Tapi seandainya kok nek sami kan boten kudu cadaran terus maskeran cukup Pak nggih. Nah, ditutup wonten nggih. Napa? Nggih sae. Niki atusolli al-mar'ah fi dir'in wa khimarin dulidan bighairi tidak. Ini terkait dengan apa ini Allah pun yang ada. Yang perlu diperhatikan Pak, rukun utawi makenal sing aman itu makenal sing dalam setiap gerakan sholat itu boten buka aurat. Mulane nek saged nggih makenal ibu-ibu ini kan termasuk aurat ya. Nah, ketika apa kembali makenal perhatikan bagaimana agar ada kolom janggul ini tertutup. Mana makenal ibu sing leres ini sing wonten untuk kain ini. Kalau hanya model seperti kerudung ini sehingga mungkin tertinggal, nah ini buka aurat, sholatnya berulang. Itu termasuk aurat. Nah, yang ditinggal ini sebenarnya itu seandainya keluar rumah jilbaban hubungan. Nah tadi ini nek hubungan dia nek sakit mungkin tertutup karena ini aurat. Nah dalam sholat kan berhubungan kalian sah ulangi dengan sholat. Dengan dengan luar kan hubungannya dengan haram-haram. Ini jadi Allah. Lainnya pun kedarun itu Pak, pun puluhan tahun sholat betul makenal sing mikirnya betul-betul. Nah ini kalau mau sebelum kata itu pun Syekh Ismail Zain ini termasuk perkara samar yang pakai mulai dimakmur. Nah itu betul itu dimakmur sholatnya sah, betul sah di motor masa ini min khofaya itu masuk kebetulan pakai ya pun tambah malih ya hadis nomor 225 wa an Amir ibn Rabi'ah radhiyallahu anha qala dengan hadis dari Amir bin Rabi'ah radhiyallahu anha qala dan radhiyallahu anhu ya Amir kunna Allah seperti itu ma'an Nabi sallallahu alaihi wasallam dilakukan dalam sisi dalil majelah mati minta menghadap pertama Pak Askalah mulai dari bingung anehnya yang atas kita al-Qislah dan al-Qislah Rasulullah mulai sholat sholat kita Palama tolak langkah dalam mulai dalam semangsa muncul asam suatu semuanya tidak dibacakan namun kali itu sholat naik sholat kita dilalu dibuat mau yang artinya karena jelas itu seluruh ayat kau nama terlalu datanglah berjumlah kau nama dalam di arah terlalu masuk seperti sakit kata memotong kita membangun arah sensor Allah kembali Allah akhroja yang sama habis akhroja yang sama habis ada menjadi kodok apa tapi menjadi menjadi habis buatan sahabat Amir ada habis penjelasan Amir ibn Rabi'ah panjenengan itu nate kalau Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam suatu malam petang sholat
mencari arah itu susah. Terus tenggone nomor ini Madinah berarti menghadap Mekah, menghadap Kudus lagi, menghadap Kudus, menghadap ke selatan. Ya arah Mekah nanti bingung. Nah begitu sampun rino matahari muncul, kaget loh. Berarti tidak punya itu sholatnya orang menghadap Kudus, orang menghadap kiblat. Ribut lagi. Akhirnya turun ayat. Fa'in nama tuwalu katama wajullah. Ya wis, dimanapun kamu ingin menghadap, di situ ada Allah. Hadis ini Pak, hadis sami, tapi cara menilai menyimpulkan hukum saking hadis ini berbeda. Nek coro Imam Ahmad, Imam Abu Hanifah, Imam Malik. Nek wong liya kok sampun berusaha mencari arah kiblat. Kemudian dia memutuskan, oh kiblatnya kono, terus dia sholat. Sholat sudah dikerjakan, sudah keluar waktu, ternyata keliru. Motor itu sholatnya tersah. Kenapa? Karena hadis ini tidak menyatakan wajib mengulang. Hadis ini cuma mengatakan panazalat fa'ina ma tuwallu fatama wajhullah. Malah ini juga wis kowe madhep di situ ada Allah. Orang itu madhep itu, orang itu madhep kiblat, katanya orang roh. Di mana hadis itu. Tetapi nek menurut fikih Syafi'i ini termasuk dalam bab al-dzannu bayyinu persangkaan, tetapi sing pada akhirnya terbukti salah. Nah dari berarti hidupnya ini betul mutakhir. Yang tempat di dalam persoalan ibadah, tiang mukallaf itu wajib don itu nyongko. Nah, dalam persoalan sholat misalnya yang itu don nyongko, nek sampun masuk waktu. Termasuk kudune nyongko, nek yang itu sampun menghadap. Jadi misalnya gitu, sholat yakin nek niko tidur, lah kok jenengan kok jarang sholat tidur, sholatnya bener sah. Senajan nyatanya keluar. Misalkan dengan dulu suatu daerah, dengan itu sholatnya pun bener ada keluar. Tapi rumah sana jenengan ini pada tidur. Alah kalau sholat ada tidur lah, misalnya meskipun nyatanya itu keluar, tapi yang persangkaan jenengan itu bener kiblat, sholatnya bener sah. Senajan nyatanya benar-benar madhep, karena dalam persoalan ibadah harus ada persangkaan. Nah, dalam kasus niki wonten tiyang niku nyangka nek niku sampun kiblat. Ini malah Nabi bersama Nabi. Ya sahabat sholat karo Kanjeng Nabi ya banget mantepe Pak. Nek pun madhep kiblat. Niki sunah ma'an Nabi sallallahu alaihi wasallam. Berarti ini dari Kanjeng Nabi itu nate sholat keliru kiblat nate. Apalagi masih sahabat istibae karo Kanjeng Nabi 100%. Begitu Kanjeng Nabi madhep terus sangat baik. Tapi ternyata bareng rino salah, itu salah. Tapi ternyata Nabi tidak mengulang. Makanya cara jumhur Malik atau ya wis sholat sah. Sebenarnya pada saat sholat sampun don menyangka kalau sudah itu. Tapi kalau misalnya terus terbukti itu ya diulang. Kenapa? Karena istidlal dan Allah sampun mensulis sholat. Nah dikenali hadis ini ya, yang ini juga berusaha bagaimana agar sholat ini madhep. Cuma dalam persoalan kita namanya ketemu wanita. Yang ini bukan dilanjut dengan mabena nasyid wal maghrib. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Subhanallah wa bihamdihi asyhadu an la ilaha